Kazi ingine ni mtu idler. Sasa wewe ni mtu idler, huna kazi ya kufanya. Kazi yako ni kumangamanga tu barabarani. One time, Kasongo, sijui nini. Alafu wewe, you have the audacity kuja kunipatia lecture ama kuja kunipatia mawaidha. Wewe unanipatia. Ndeto sya Ruto nĩsyakwatwa mbau nĩ mũnini wake Kithure Kindiki na minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale. Ala mamwenda mũtongoi ũũ wa kyama kya DCP avetange siasa maũndũnĩ ma mũnyao. Kindiki aĩkĩĩthya kana silikalĩ kũvikĩĩa oyu nĩvathĩte silingi mbilioni 10 kũkitana na mũnyao. In total already, we are talking of in excess of 10 billion shillings that this administration has released and will continue releasing on a month by month basis until we get into full recovery. Wale wakora na brokers wa siasa wasilete siasa katika mambo ya ukame. I am ready. Billion Kenya shillings to 23 ASAL counties. This translates to approximately 173 million per county, allocated to 3.3 million Kenyans who are affected. This translates to 1,200 Kenya shillings per person. These funds are way below the minimum food basket recommended by the United Nations to approximately Kenya shillings 2,700 per person in the rural areas. William Ruto must declare the drought in northern Kenya a national disaster. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, Falmata Kathale wa Kĩmanthi. Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, MCA Jackson Ndaka, nĩwakosoa vanene ĩtambya ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũtwaĩsya mbũmbano sya kyama kya UDA vomanĩ nene ya Mũsumbĩ kana State House. Ndaka aelesya kana maũndũ onthe ala matwaĩwe vomanĩ ĩno matũmĩaa koti wa mwene nthĩ na ti vandũ va kũvanga maũndũ ma syama sya kĩũteti, na ethĩwa nĩ waĩlu Mũsumbĩ aĩlĩte kwathũkĩa ona syama ila ingĩ ikakomanĩa vo vamwe na aatĩĩi moo. Ayasya kĩla kĩendee vo nĩ kũnengane ĩvaki, ũla nĩ koti wa kũthũkũma mwene nthĩ. Boniface. Jackson Ndaka aweta kana vomanĩ nene kana State House ti vandũ va kũtwaĩwa mbũmbano sya kĩũteti, kwĩthĩwa maũndũ onthe ala matwaĩwe vaa maĩvĩawa nĩ koti wa mwene nthĩ. Kĩla kĩendee naoneka kyamanĩ kya UDA kwĩsĩla President William Ruto nũvathũkanu na mĩao, na mbũmbano ila syĩendee na ũtwaĩwa vo syĩna ũthei kana ũthasyo wa kwĩthĩwa iyoneka vo. Na nĩsaanĩw'a mũno nĩ kwona President William Ruto avĩndũĩte State House ĩkatw'ĩka tayo UDA headquarters. Nũndũ State House yĩvawa na koti wa mwene nthĩ. O naitũ nĩtũvie mũthenya ũla tũkokaa vau naitũ andũ ma Wiper. Atũnenge room, tũkakũmbanĩa vu andũ maitũ ma Wiper. Nũndũ vu tĩvaa na koti witũ. Na nĩsaanĩw'a vu avatw'ĩe tavo kyũmbanĩo kya andũ make ma UDA. Na wesa ĩthĩa yu vau, o na ovisi sya UDA maĩle ũvinga, na maitwaa vau, naitũ sya Wiper tĩivunga tĩitwaa vu, ODM nao maivunga. Tĩitwaa o vu na kĩla kyama kyonthe, o na DCP, tĩitwaa o naitũ vau, wĩsa ĩthĩa kĩla mũndũ wanengwa karumu. Nũndũ State House ĩfandĩawa, yĩsawa na ĩnusawa koti wa mwene nthĩ. Na tĩsaanĩw'a mũno kyama kĩmwe kĩyenda osa privilege kĩkatũmĩaa State House kĩkyoka. Kĩtuminĩ kĩu aweta kana ũu no ũndũ ũmwe na kũtũmĩa koti wa mwene nthĩ naĩ, na ĩtambya ũtũmĩa ilovia sya mwene nthĩ nzikayonĩ sya kũkĩla kyama kĩmwe kya kĩũteti no ũndũ ũmwe na kũtũla mĩao kana kũlikya maũndũ ma ũlũsani nthĩnĩ wa ũthũkũmi. Nĩsaanĩw'a mũno nĩnoonie control of the budget. Ayasya already allocation ĩla yĩnayo ya State House nĩma overspendĩte. Yu ala makeie State House ĩ, kĩw'ũ ũnyw'a, kĩndũ ũtũmĩa vu, tissue ũtũmĩa vau, syo imbesa syuma va? Nũndũ already allocation ya mbesa ĩla ĩnengetwe State House, control of budget nũna confirmĩie Kenyans kana mbesa nĩ nthelu. Syo ii syũtũmĩka yu kwa yu syuma va? So ndiũmini kana taxpayers money nĩsyo siendee na kũywa na ũtũmĩka mũomo wa ĩtina. Nũndũ wavika State House ũkĩie ũnengwa kathangũ kavw'a ata ka meal card. Nĩko ũlikaa ko ngeitinĩ. Na noko wĩsoia ako katilisianĩ fulani, ũkanengane ka meal card kau, nũinengwa mbesa through ka meal card kau. Syo mbesa ii syĩkũawa ĩ, syumĩte va? Nĩ taxpayers sitũ, kana nĩ mbesa sya kuma va, kana ketha nĩ sya mwene, andũ a declare, asye nĩ syakwa, numasya ngusunĩ. Lakini isu iũnengania State House ĩ, ko syaku. Yu mini nĩ koti ũla witũ. O ta ũu nĩwamenda ene nthĩ kũendeea na ũkwata mbau ngalĩko ya ũlei ĩla ĩendee na ũkosoa na kwenda ĩnũkya silikalĩ ĩla yĩvo. Aiweta kana maũthũku ala monekene nthĩnĩ wa silikalĩ ĩno no nginya mevatanwe namo na kũĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩyeveta ũtongoinĩ. Na ĩndĩ ndikũlya mbaĩ yitũ ya Mũkamba na Akenyans onthe, nĩmũkwona the United Opposition kana the government in waiting nĩmakwatene. Naitũ nĩmũkũlya kũu kwitũ, any zone yitũ ĩvw'a ta ĩkwatĩwe nĩ the nini, nĩ the United Opposition kana the waiting government, tũkwatanei kabisa, tikesonenga mwana o nzeve. Na tĩyunyei ona vala wavika, neena ũvoo wa party leader. Kuma Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩ Tobuni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya, twĩsonga na mbee, seneta wa kaũntĩ ya Kitui Enock Kĩyũ Wambua nĩwakũlya nzama ya mbunge ya Senate ya kũthũima ũthũkũmi wa silikalĩ sya kaũntĩ nthĩnĩ wa ũũngamĩi wa inandũ syĩ mwanya kwĩta mũvĩa wa ũiiti na SHA nĩ kenda maelesye ũndũ mavangĩte kũĩva silingi milioni 480 ila sivitalĩ sya kaũntĩ ya Kitui itaĩte mũvĩa ũũ wa SHA. Ngavana wa kaũntĩ ĩno, Julius Makawa Malombe, aineena na nzama ĩĩ asya kana kũselew'a kwa ndĩvi ila sivitalĩ ĩĩ syaĩlĩte kũkwata kuma kwĩ mũvĩa wa SHA nĩkwonzetye ũthũkũmi mũno nthĩnĩ wa sivitalĩ sya kaũntĩ sya Kitui. Mwaka mweũ ũseleele. Wa ndĩvi sya ũiiti SHA nũendee na ũtũlwa mũtĩ kwa kwĩthĩwa na ũleelu wa kũĩva mathiĩ ala masivitalĩ kĩvathũkany'o mataĩte mũvĩa ũũ ĩtina wa kũiita ene nthĩ. Seneta wa kaũntĩ ya Kitui Enock Kĩyũ Wambua ĩkũlya nzama ya mbunge ya Senate maũndũnĩ ma kũkunĩkĩla ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ nthĩnĩ wa inandũ syĩ mwanya kũthokya ũtongoi wa SHA mbee wa nzama ĩno kũelesya nĩkĩ kĩtumi mũvĩa ũũ ũemete kũĩva masivitalĩ kuma kaũntĩnĩ ya Kitui mbee wa silingi milioni 480. It's unbelievable that now in the county government of Kitui, our hospitals, they are owed 480 million Kenya shillings by SHA. And you know what this means, Governor and your colleagues? This is what it means. NHIF, which was started way back in 1966, for all those years accumulated this amount of debt, small little debt to counties. Now, SHA, which is hardly a year old, has ballooned. SHA should be coming here to tell us when are we going to give this money to the county government of Kitui for them to be able to balance their financials. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩno ya Senate Godfrey Osotsi aiweta kana nzama ĩno nĩ kũthokya ene ianda kĩvathũkany'o mũvĩanĩ ũũ wa ũiiti kĩeleelonĩ kya kũmanya nĩ kyaũ kĩtumi SHA ĩtevĩte ilovia ithi. In the next 2 weeks, we will invite the Ministry of Health, the CS for Health to appear before us on what they are doing to deal with this matter. So there is no point them saying they can't pay. They need to pay, and we need to compel them to pay. Kavindanĩ kau, ovisaa mũnene wa SHA Mwandu Mercy Mwangangi nĩwaelesya kana SHA ĩtaĩtwe mbee wa silingi bilioni 33 nĩ masivitalĩ kĩvathũkany'o, na vala weekũmbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ kũelesya nĩkĩ kĩtumi SHA ĩtakee kũĩvĩa ũu ala matambũka nthĩ sya nza kũkwata ũiiti. I have one case of a loved one, a relative who has traveled to India, and the hospitals in India are saying that they cannot honor the SHA or SHIF claims because they have heavy pending bills on NHIF. What is the time frame that you're going to take to make sure that the claims that were owed by NHIF are paid? We do have pending bills for NHIF, and these pending bills amount to 33 billion. Part of those pending bills form the overseas debt to hospitals who were previously engaged by NHIF. What we are doing about it is that we've started the verification of pending bills. We are in the end term, probably in a week's time, of completing pending bills for close to 5,000 providers. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo, nĩ ta wa mwaka mweũ. Asyai ma ila syana ilĩ sya sukulu wa secondary wa Tseikuru inatiiwe nĩ thayũ ũsĩnĩ wa Thaana kavindanĩ kala inatambũkĩte kwĩvundĩsya kũthambĩa nĩmakũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa volisi kwĩka ũkunĩkĩli kwa mĩtũkĩ kũmanya umo wa ikw'ũ sya syana ii na kũkwata aki ya syana syoo. Maineena asyai aa measya kana manaĩ na wĩkwatyo mũnene mũno na syana ii syoo kũmatetheesya ĩtina wa masomo, ĩndĩ wĩkwatyo woo nĩwathela kumana na kĩkw'ũ kya syana ii. Kavindanĩ kau, ũũngamĩi wa sukulu ũũ nĩwaleana na maũvoo ma kana syana ii inaendete ndambũka ya kũthamba, ĩndĩ waasya inaendete kũsoma maũndũ ma ũĩmi ngumonĩ sya ũsĩ ũũ. Hosea Kĩmanzi. Maineena asyai ma syana ii ila inatiwe nĩ thayũ syĩthambĩa ũsĩnĩ wa Thaana kĩsionĩ kya Ũsũenĩ Mwingĩ ya ĩũlũ, meweta kana mainatavĩtw'e nĩ ũũngamĩi wa sukulu ũũ wa sekondalĩ wa Tseikuru ĩũlũ wa ndambũka ya syana ii, vala ĩtina manesie kwĩw'a kĩkw'ũ kya syana syoo. Ũndũ vatonyeka, kĩla kĩũvithwa vala sukulu, serikali ĩtũsaitĩe wĩthĩe ĩtwakwata ũkweli ũndũ kweethĩiwe syana syĩthi kĩw'ũnĩ, na ũndũ syalikangie kĩw'ũnĩ, aitha nĩ kwĩkĩwa kĩw'ũnĩ kana syalikie kwenda kwasyo, na syaendete kĩ, na tũyaesĩ. Na nũndũ twĩ na vinya wa kwĩka maũndũ ala maĩle kwĩkĩka, ma kumya mĩĩ yitũ kũu, kũtũũka kũvanda mĩĩ yitũ, tũtethye. Asyai aa nĩmongela na kwasya kana manaĩ na wĩkwatyo na syana syoo, maimakw'a mũno nĩ ikw'ũ ya syana ii, yu makwĩkaĩla mũvĩa kwĩka ũkunĩkĩli kũkalaata nĩ kana kũkwata aki ya syana syoo. Nyie na kĩla naũkie nakwata livoti ya kwĩtwa kũa kwa kana kakwa. Nyie nĩneewie ũũmĩu mwingĩ mũno ngoonĩ yakwa. Nũndũ ndi expect au. Na ĩthĩaa nĩ mbaa trip, nĩthĩaa nĩ ĩthi mbaa trip yatw'ĩka nĩ kũtwawa syana. Asyai ĩthĩaa meti na mbesa sya atwawa makeva na syĩndũ ila ingĩ. Na nĩw'a nĩ mũvinyĩe mũno nũndũ wa kwĩthĩa kuma kĩtendo kĩno kyeekĩka, ndyĩw'a syana syakwa syũsyũlĩkĩwa nakyo nũndũ wa kũthi sukulu. Na nĩw'a nĩ mũvinyĩe vyũ nũndũ ngĩsaa kĩvarũa na kana kau kakwa nĩnakekwa tĩtĩ na ndikwona kevo ũndũ katonya kũndethya. Nĩw'a nĩ mũvinyĩe vyũ, na kana kau kakwa nĩw'a nyie nĩnekekwatĩtye vyũ nũndũ ona nĩnakyona ndethya nĩte mbesa nĩnosa silingi 200, nĩthi mũndũ ngũkova kenda kana kau wĩse kwĩthĩa ikanĩe ngoo yako kenda katethye andũ ala angĩ na kondethesya vo. Na yu nokya mwana na nĩw'a nĩ ndena vinya ona vanini. Ona syana ingĩ syĩ vano nasyo sukulu na ndiũmanya nyie ona silikalĩ wana ũũ nĩkũsomethya kya kyaũ. Nũndũ nyie nĩw'a nĩ mũlanĩli vyũ. Tũineena na ũũngamĩi wa sukulu ũũ wa sekondalĩ wa Tseikuru, nĩũwetie kana syana ii inendete ndambũkanĩ ya kĩsomo maũndũnĩ ma ũĩmi ngumonĩ sya ũsĩ ũũ wa Thaana, na syana ii ilĩ ila inatiwe nĩ thayũ, ũmwe e wa ngirendi ya 10 na ũla ũngĩ wa kĩlasi kya form 3, mainaĩ katĩ wa syana ila inatambũkaa ũsĩnĩ ũũ. Ũte na ũu, tũineena na mũmanyĩwa ũmwe na ũla ũnaĩ ndambũkanĩ ĩĩ kwa nzĩa ya kĩmbithĩ, nũwetie kana manavanĩwe kũi sokonĩ wa Kyuso mũkawanĩ ũmwe kwĩvundĩsya kũthambĩa, kwĩyũmbanĩsya mathaũ, na vandũ vake matwawa ũsĩnĩ ũũ. Na vala ĩtina wa syana ii kũĩa kĩw'ũnĩ, mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ na ũla ũnaĩ na syana amaũĩa syĩndũ sya kũya nĩ kana kũkilĩlya ngewa ii o tondũ ũkũelesya. Usueni, si tulikuwa tunadhani tunapelekwa Kyuso, huko kwenye kuna swimming pool. Kumbe tulikuwa tunaenda Usueni. After sasa tulifika Usueni, ndio sasa principal wakaingia ndani ya maji. Hao watoto wengine tukaanza kumfuata nyuma. Sasa ile tulikuwa, venye tulikuwa tunaogelea, watoto wakaanza kwenda na maji. Wakaokolewa watoto, waliokolewa na vijana wawili wa form 3 wenye walikuwanga huko, wenye walikuwa wanajua kuswim vizuri. Sisi wenye tulikuwa tunajua kuswim, si tukaona hapa hatuwezi make, tukatoka ndani ya maji. Wasichana wengine pia walikuwa wanataka kuingia, wakatoka. After saa watoto walitoka, hao watoto wa form 3 walishikishwa mti. Ulikuwa unashikishwa mti, unakaa naye hapo, unangoja mwenzako akaseviwe, unatolewa kwa maji. Sasa, tulikuwa, huyo mwingine mwenye alienda na maji, alikuwa ameinua mkono yake juu, ndio aseviwe. Kavindanĩ kau, nake OCPD wa sub-county ya Tseikuru Njoki Mmecha nĩwamaĩkĩĩthĩsya asyai aa kana syana syoo nĩsyũkwata haki, kũu aikũlya alimũ kwĩthĩwa metho na amanyĩwa kavindanĩ ka ndambũka ta ii. Nĩ ũsĩnĩ ũũ wa Thaana vala syana ilĩ sya sukulu wa sekondalĩ wa Tseikuru inavikie na kwasya thayũ, kũno asyai ma syana ii maendeea kũkaĩla silikalĩ kũkalata ũkunĩkĩli nĩ kana kũkwata haki ya syana syoo. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma Ũsũenĩ, Tseikuru, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Na ĩndĩ twĩkwatya kana aki nĩkũkwatĩkana tũthi ũthyũmũonĩ, tũendete ũthyũmũonĩ, nĩũkũlĩtye nũkwĩtĩkĩla na ũtongoi wa ODM kũmũvetanga Edwin Sifuna ta mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ. Na ĩndĩ kwĩsĩla 23915 wasĩtye Mũtongoi TV ndĩtĩkĩla kĩndũ kĩu nũndũ menda kwananga kyama. Nĩ Stephen kuma Kathoka nĩ o vaa ngalĩko sya Mombasa, Mazeras. Nĩ mũvea na ndaĩendee na kũneena naitũ, nĩtũsyokethesye. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Ketha ndũthĩna ndũke, Nature Vital ũitwe. Nature Vital Wellness Center, nĩtwĩyũmbanĩtye kũkũetea ũiiti vau vakuvĩ naku. Osa kalamu yu ũmake kalenda kaku. Mwei wa kelĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 9, tũketha tũiitia Makĩndũ Savannah Hotel, na ũnĩ wake wa matukũ 10, tũyĩamũkĩa machinery, vala tũketha tũiitia kanisanĩ wa Baptist Church. Tũkaminũkĩlĩĩlya ndambũka yitũ ya Makueni Kibwezi, vala wakatano wa matukũ 13, tũketha tũiitia hotelinĩ wa Kibwezi East View. Na ĩndĩ kyumwa kyu kĩatĩĩe, tũitambũka kauntinĩ ya Kitui, vala wakatatũ wa matukũ 18, tũketha tũiitia Mwingĩ hotelinĩ wa Jamliz, ũla wĩ vakuvĩ na kĩvetelo kya National Oil. Na ũnĩ wake, wakana wa matukũ 19, tũiamũka Kitui Town, vau Parkside Villa. Mwaka ũũ, vaiĩ kwĩkala na kyalya. Kwa movoo mbeange, tũkũnĩa simũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833, kana 0757 590 590. Namba ii nĩ 0722 533 833, kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Karibu Nature Friday, karibu Nature Sato, nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya NEC, Diploma in Wildlife Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya, o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wovika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengeana Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, o wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 9 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeana na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 10 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 11 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 2 twĩ Kitui, Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 13 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo stage ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya na twĩsyoka na honors. Amanyĩw'a elĩ masyaanĩw'e, Dominic wa kĩlasi kya Form 4 na Shedrack wa Form 3 kuma ũtũinĩ wa Mũkũyũnĩ, ala masomeaa sukulu wa Matinyani Boys, nĩmatiĩte sukulu na kũthi kũthũkũma nĩ kenda kũmantha ũndũ matonya kũĩva fees wa silingi 70,000. Amanyĩw'a aa yu mekũlya atongoi na andũ ma ngoo ya ũlau kũlikĩlĩĩla na kũmatetheesya kũkwata fees ũũ, na nĩmeũsyokethya sukulu ĩmwe kwa ĩmwe kũtangĩĩa ndoto syoo, vala Dominic ũkwenda kũtw'ĩka ndakĩtalĩ, nake Shadrack ũkwenda kũtw'ĩka engineer. Onesmus. Ũtũinĩ wa Mĩkũyũnĩ, location ya Mĩkũyũ Mĩkya, Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, wĩkwate na maũmũ ma kĩla mũthenya no mendee na kũvulana. Dominic nĩ mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya Form 4, na mwĩnae Shadrack mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya Form 3, sukulunĩ wĩ mwana wa Matinyani. Na yu maĩle kwĩthĩa me sukulu meyũmbanĩsye mũtiani wa kwĩnũka ũthũmũonĩ mũnini, ĩndĩ metũmĩka kĩla mũthenya vaa ũtũinĩ kũthũkũma mawĩa ma mũũndanĩ, kĩthitonĩ kya kũkwata ilovia sya kũsyokethya sukulu, vala mataĩtwe 70,000, ũmwe atwaĩtwe 39,000, na ũngĩ 30,000 na mbesa ĩũlũ, no kana masyokethye sukulu, vala maweta kana kyalo kyoo kya masomo vaa Matinyani kuma kĩlasi kya Form 1 kĩthĩĩtwe kĩ kya maũmũ mũno kwĩnũka kĩla ĩvinda, vala menũka mũsyĩ mekalaa o na vakuvĩ myei ĩlĩ. Kutoka Form 1, nilikuwa tu nikitumwa fee. Like, nakumbuka nilikuwa term 3. Term 3 nilitumangwa, nikakuja nikakaa almost 2 months. Kurudi nikapata watu wengine washani. So nilirudi tu hiyo the following day tukifanya exam. Ndo nilirudi tena nikafanya exam. Though sikuwa na notes. Notes za term 3 zote sijaandika. So, kufanya exam ya end of year exam, hiyo sikufanya. Then nimeingia form 4, nimetumwa tena. Na watu wengine wanaendelea kusoma. Syllabus bado hatujaimaliza. Inyia woo na ũla ũkomanĩte na maũmũ ma kũsomethya syana ii nĩwaweta kana maũmũ vaa mũsyĩ mamũvinyĩĩe mũno na atw'a sila wa kũthi kũmanza wĩa sukulunĩ wa mũsingi ũla wĩ vakuvĩ vala syana ila ingĩ sya kĩtatũ siendee na kũsomea, no kana mũsaala wake ũtũmĩke kũĩva visi wa syana isu, na iyĩweta 70,000. Asisya we ndeĩsa kũsyona, nde na wĩkwatyo wa kwĩsa kũsyona vala ũkũkũlya atetheew'e, no kana syana isu syake isyokethye sukulu na kũeka kũtũmĩka ũtũinĩ. Nĩnĩthĩĩte kuma mooka, nĩnĩthĩĩte ngĩtĩla ĩvinda yũmũ, o kũlikanga kũu kwĩ andũ nĩmakove o kĩndũ masyoke sukulu. Nĩtwĩthĩĩtwe o na tũithũkũma ivalũa, ĩthe wake athũkũmĩte kĩvalũa, nakwa nthũkũmĩte ngalĩko ĩngĩ, kĩla twakwata wĩthĩe nĩtwamamanthĩa masyoke. But kwa oyu, nĩvevikĩte vandũ ngona andũ matonya kwona nĩ mũkuo vala maĩ, na nyie ta mũndũ ngamũa kũthũmũa na kũng'ang'ana na syana isu syakwa nĩ kana isome kwa kĩla kyonthe ngũkwata. Ũte na mathĩna aa, Dominic na Shadrack maendee na kũkwata. Dominic ena woni wa kwĩthĩa ndakĩtalĩ amina sukulu, vala ũkũweta kĩeleelo kyake nĩ kwĩsa kũtethya ndũa, nake mwĩnae Shadrack aiweta enda kwĩthĩa engineer matukũ mavũthũ mokĩte. Menena na Mũtongoi TV, nĩmenda andũ ma ngoo nzeo mamakwate kw'oko na atongoi no kana masyokethye masukulu. Niko form 3, na hii life nime experience, yaani haijakuwa life poa nikiwa shule. So mi nilikuwa nauliza ka wenye wako na uwezo wa kunisaidia, wanisaidie nirudi shule, niendelee na masomo yangu. And I promise nikifaulu, nitasaidia wengine kama vile nitasaidika pia mimi. Kwa oyu, kĩsomo kya syana ii kĩ kĩvindunĩ kĩnene na itegemea ũseo wa andũ ma ngoo nzeo no kana kwendeesya kĩsomo kyoo. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũsonga na mbee, amanyĩw'a aingĩ maendee na kũnyamaa mũno na walany'o woo wa kĩsomo ũkalikĩlĩĩlwa vena vata wa mĩvĩa yonthe silikalĩnĩ na atongoi asakũe ũkwatana vamwe na kũtetheesya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ yĩna ũkwati mũnini. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwĩ ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamena wa Kasimbi, ũla waneena ĩvindanĩ ya kũnyaĩĩkya syeki sya basarĩ kwa masukulu kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩno. Ĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla vata wa kwĩthĩwa na wũmĩlu ĩvindanĩ ya kwaa syeki sya basarĩ kwa amanyĩw'a. Aiweta kana ve amwe ma amanyĩw'a methĩĩtwe mainyamaa mũno nũndũ wa kũema kũkwata ũtethyo kuma kwĩ silikalĩ. Dan. Mwandu Joyce Kamene Kasimbi ndaneenea sukulunĩ wa Kwa Nthanze Senior School nĩwaelesya kana ũmũnthĩ nĩwethanĩtye syeki sya mbee wa milioni na ndakũlya alimũ anene kwĩkĩĩthya kana syeki isu syavikĩa syana ila syumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini, nũndũ ve imwe syĩthĩĩtwe syumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini na kũema ũtetheka nĩ basarĩ ila inenganawe nĩ maovisi me kĩvathũkany'o ma silikalĩ. Nĩtĩ make sure syana ila tĩũnenga bursary nĩ ila deserving na ila vulnerable vyũ, nũndũ ĩseso yĩĩ tũketha tũithĩkũna, tũteũ reach ala avinyĩĩe, o tĩsĩ nesa tĩikomana onthe, wĩthĩa ti right. Ũmũnthĩ ũũ, launch, nthĩnĩ ya launch itũ ĩtanengane bursary sya worth 4.3 million, ila syĩtha siinenganwe masukulu ala me syana sitũ sya kũũ Machakos County. Nũndũ nĩtĩ realizĩte ve amwe matatũngaa receipts on time. Ndikũelewa receipt ĩtw'ĩkĩkaa ĩkakwatĩkana after 2 months kana 3 months ata. Twĩasya for the sake of accountability na auditors ĩla mesaũka ovisinĩ, nĩma make sure tamanenga checks, receipts nĩsyakwatĩkana. O ĩvindanĩ yĩu nĩwaendeea kwĩkaĩla atongoi onthe makwatĩanĩe vamwe na kũĩkĩĩthya kana nĩkweethĩwa waĩlu wa kĩsomo, na ndaweta kana kũvikĩa vu nũndũ wa ũmakya mũno kwona syana imwe itaeesya ũlika masukulunĩ grade 10. Awetete atongoi nĩmaĩlĩte kũkwatĩanĩa vamwe na kũĩkĩĩthya kana kĩsomo nĩkyaĩla vaa nthĩ ya Kenya. Tĩkakwatĩanĩa ithyonthe, wĩthĩa ona etha tĩi kũ solve problem ĩno ya kĩsomo na bursaries na syana ũtũngwa mũsyĩ, kĩla ũmwe tĩketha twĩ committed, wĩthĩa syana at least 95% me school. Na ndiasya nĩtwĩsĩ nesa as we talk, 40% nye, according to my understanding, ti ta manamba ũthi school. Na ve angĩ nũndũ ona tĩinengane syeki, nĩtwĩw'a ve angĩ meĩ malũngĩtwe me mũsyĩ already. Nyie nĩasya silikalĩ nũndũ ĩtineewie nake mũsumbĩ aweta kana grade 10 yonthe mai sukulu, ona etha maina uniform, ona etha maina ĩsandũkũ. Na aasya nũkũtũmana kũu nũndũ ĩla tĩnakũlilye, ĩnatw'ĩkie nũtũmanie masukulu nĩ kenda data ĩsu yoswe. Ithyĩ nĩasya ta tĩ aheshimiwa, ĩla tĩetewe data ĩsu na tĩtavw'e nĩ mbesa syana syendeka. Nĩ kava tĩkaekanaa maũndũ ala angĩ onthe, tĩkasaini mbesa isu, silikalĩ ĩkanengane syana ii sitũ syonthe syĩ masukulu, wĩthĩe syakwata kĩsomo. Nũndũ nayo nĩtĩsĩ ndĩ oga well, mwalimũ aiĩwa yose syana na ndesĩ kana kaa keĩsaumya lĩu vaa, keĩsaumya mavuku vaa, ngũa ĩla kekwĩkĩa, kana kũsenzya uniform yĩsauma va. Kĩĩ kyathĩ kĩ mwanya kya kwambĩĩa walany'o wa ũnyaĩĩkya syeki sya basari ungu wa kĩnandũ kya NGAAF, kĩla kyatwaĩiwe sukulunĩ ũũ wa kwa Nthanze, o ũndũ ũmwe na tũtaũlo twa aka, tũla twĩtha tũinenganwe kwa amanyĩw'a me kĩvathũkany'o na andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma kwa Nthanze, Mumbuni, kauntinĩ ya Masakũ. Masukulu mũno ma secondary nĩmendeka kũkumbatĩlya kĩsomo kya ũndũ wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ na mũno nyũnyi, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe ũteũnengwa ũthei mũno. Ũu waneenwe nĩ Caroline Mũtheu, mwalimũ sukulunĩ wa secondary wa Christopher Kĩamba, kavindanĩ kala mavika mũũndanĩ wa Makoyo Farms, ũla wĩthĩĩtwe ũisũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, mũthemba wa nyaa na nyamũ ingĩ, vala waweta amanyĩw'a makwata ũmanyi wa kũsũvĩa nyamũ ii vakeethĩawa ve laisi kwĩkalanasya nasyo na kwĩkĩa mĩtalatala ya kũĩkĩĩthya nyamũ imwe sinathela kana extinction. Mũlei. Caroline Mũtheu nĩendete na kũtongoesya amanyĩw'a ma sukulu wa secondary wa Christopher Kĩamba kũsoma ĩũlũ wa kũsũvĩa nyũnyi mũũndanĩ ũũ. Nĩwawetete mbee nĩ ĩthĩanu vyũ kũmanya mĩkalĩle ya nyũnyi ii sya kĩthekanĩ nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya nĩsyekala syĩ nzũvĩku. We are actually looking at the 21st century learner because we are also looking at globally how they are going to fit even in the world of conservation, because we are looking at also the global warming, and also we are looking at the conservation part, because number one, all these animals, they create our world. So we are going to look at people also who are going in the future, because right now we are talking about Amboseli, the crisis in Amboseli. Do we have learners who are being taught in class, and in future they are going to make a change even in the world to come about the conservation of wild animals, more so the birds, which are least actually considered to be wild animals. Ndeto ila syakwata mbau nĩ mũũngamĩi wa mũũnda ũũ wa Makoyo Farms, ũla wĩ wodinĩ ya Kasike, Sultan Ahmud Kilome, kaũntĩnĩ ya Makueni, Oscar Kiseve, ũla ĩte wa kwonany'a nyũnyi ii waweta nĩmeyumĩtye kũnengana masomo aa kwa masukulu vamwe na ene ianda angĩ me kĩvathũkany'o. Makoyo Farms nĩyĩthĩĩtwe ĩnengete syana opportunity nzeo ya kũsoma practical, kũinteract, kana kũsoma me makwĩka syĩndũ ila mosoma kĩlasinĩ, na kwa nzĩa ĩsu syana nĩsikwĩthĩa sikũelewa nesa kĩla makwĩkara methĩĩtwe mesoma kĩlasinĩ. Ostrich syĩtawa nyaa, vena ino sikwĩtwa emus, na vena mindati birds, nyũnyi ingĩ ta tausi kana peacock, moka vano nĩmosyona na more other birds. Na mavika vano pia nĩmakwona ũĩmi wa matukũ aya, kũla makwona ta dragon fruits ila tũvandĩte vano, na garden, na in terms of vegetables, nĩmakwĩkaa atĩ nĩmosoma nesa. Amwe ma amanyĩw'a ala matambũka mũũndanĩ ũũ maelesya amwe ma masomo ala makwata na matonya kũmatũmĩa kũsũvĩa kwa nyũnyi ii sya kĩthekanĩ. Ostriches provide feathers, meat, eggs. The ostrich shells from the eggs are very hard that can be used as home decor and, yeah, and for the emus, they're the second largest birds in the world. We have learned that the males are the ones who help to incubate, which is so nice, and the females, we have learned also that they have to go after they lay an egg, just to go to other males and look for another family with another couple. After they hatch, the males are the ones to take care of the hatching process of the incubation. Mũtongoi TV kuma Kasikeu, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twethĩwa na Sharon Ndinda yũnengeleelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane ĩngĩ mwendanĩ wa